이런 시간이 오후보다 집중력이 높기 때문에 Generalmente nos concentramos más en la mañana que en la tarde. 약간 1시? maybe? Como hasta la 1 más o menos. 그리고 사실은 좀 전달할 내용들이 여러분하고 좀 깊이 하고 싶기 때문에 좀 집중해서 할 겁니다. Y queremos compartir a profundidad con ustedes, así que nos gustaría compartir a fondo. 네, 먼저는 말씀 운동에 대한 기본적인 어떤 이해를 하셔야 되니까 그 얘기를 좀 드릴 거고요. Y pues me gustaría hablar un poco del entendimiento de lo que es el movimiento de la palabra. 그리고 내용에 대한 부분들을 할 수만 있다면 이게 중요한 포인트라도 오전 오후에 전달해서 우리가 빠져나가도 들은 여러분들 통해서 진행되도록 하겠습니다. Y pues también explicar el contenido de lo que es el movimiento de la palabra para que aunque nosotros nos vayamos verdaderamente esto pueda seguir continuando por ustedes. 자, 기도하겠습니다. Vamos a orar. 하나님 감사합니다. Dios te agradecemos. 우리 눈을 열어주시고 Abre nuestros ojos. 성경에서 예수님이 보여주셨던 그 전도 Y que el evangelismo que Jesús enseñó a través de la Biblia 초대교회 전도들이 이해되게 하옵소서. y el evangelismo de la iglesia primitiva lo podamos entender. 감사를 드리고 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 Te 기도드렸습니다. agradecemos y oramos en el nombre de nuestro Señor Jesús, quien es el Cristo. 아멘. Amén. 자, 우리가 만든 특별한 방법 가지고는 세계를 못 살립니다. Con un método que nosotros hemos hecho no se puede salvar el mundo. 미국에서 통하는 전도가 이슬람에는 통하지 않고 El evangelismo que funciona en Estados Unidos no funciona con las naciones islámicas. 쿠바에서 통하는 전도가 미국에는 안 통합니다. Y el evangelismo que funciona en Cuba no funciona en Estados 그러니까 Unidos. 성경적인 전도로 해야지만 전 세계를 살릴 수가 Debe 있어요. de ser con el evangelismo de la Biblia para poder salvar a todo el mundo. 성경의 전도에 대해서는 크게 두 가지 포인트를 저희가 설명을 드렸는데요. Y habíamos explicado dos puntos acerca de lo que es el evangelismo de la Biblia. 하나가 예비된 자를 찾는 겁니다. Uno de ellos es buscar a los preparados. 그게 성경의 전도의 키입니다. Esa es la clave del evangelismo de la 그 Biblia. 예비된 전도를 찾는 방법은 얼마든지 다양할 수 있지만 Y la forma de buscar este digno puede ser muy diversa. 쿠바에서 예비된 전도를 찾는 방법과 이슬람에서 예비된 전도를 찾는 방법이 다를 수는 있지만 예비된 전도를 찾는 원리는 동일합니다. Puede ser diferente la forma que se utiliza en Cuba para encontrar el digno, tanto la forma que se utiliza en las naciones islámicas para buscar el digno, pero el principio es uno, es buscar el digno. 미국 같은 데는 자유롭잖아요. En Estados Unidos pues hay mucha libertad. 하지만 공산권 쿠바나 아니면은 북한이나 이런 데는 어렵습니다. Pero en Cuba, una nación comunista o en Corea del Norte puede ser difícil. 이슬람은 그냥 노골적으로 그리스도 예수를 얘기하면 목숨이 위태로울 수 있습니다. Las naciones islámicas, si uno habla de Jesús como el Cristo allí de forma abierta, uno tiene peligro en su vida. 하지만 이러나 저러나 예비된 자를 찾는 것이다 라는 원리는 동일하다는 거예요. Pero de esta forma o la otra, el buscar a la persona digna es el principio correcto. 그리고 이제 예비된 자를 찾는다고 얘기했을 때 그 다음에 중요한 포인트는 Y al buscar al digno, el punto importante, el siguiente, 예수가 그리스도라고 증언하는 겁니다. es testificarle que Jesús es el Cristo. 예수가 그리스도라고 밝혀주는 거죠. Es alumbrarle con la palabra que Jesús es el Cristo. 자, 예수님의 사역을 우리가 짧게 한번 아주 크게 이해를 좀 Si 해보시면 nosotros entendemos la obra de Jesús de una manera muy general, 예수님의 사역 전체는 사실은 12제자 찾는 거였어요. realmente todo el ministerio de Jesús fue buscar a los 12 discípulos. 12제자를 먼저 찾았죠. Se encontraron primero a los 12. 그리고 많은 기적을 보여주고 많은 말씀들을 주셨습니다만은 Y aunque les mostró muchos milagros, aunque les dio muchas palabras, 예수님의 눈은 누구한테 있었냐면 los ojos de Jesús en quienes estaban enfocados. 무리들에게 있었던 게 아니고 No estaban en la multitud, 그 12제자에게 있었어요. estaba con los 12. 오병이의 기적을 보여주면서 12제자한테 포인트가 있었고 Entonces enseñando el milagro de los 5 panes y los 2 pececillos, el punto estaba en los 12. 죽은 나사로를 살리면서도 성경 자세하게 보면 제자들로 하여금 믿게 하기 위해서 그런 일을 했다고 얘기해요. Resucitando a Lázaro, también si nosotros nos fijamos en la Biblia, nos dice que él hizo esto para que los discípulos creyesen. 그러니까 12제자를 찾아서 O sea, se encontraron a los 12. 예수님의 사역은 계속 그들에게 당신이 그리스도라고 증언한 계시한 사역이라고 해도 과언이 Y 아니에요. el ministerio de Jesús fue constantemente testificarles a ellos, revelarles constantemente quién era él. 그래야지 예수님이 이 땅에 없어도 목숨 걸고 이 복음을 전할 것이기 때문에요. Así es como Jesús, aún no estando en la tierra, se aseguraba de que ellos iban a dar la vida por compartir el 그러니까 evangelio. 제자를 찾고 Así buscando a los 다른 discípulos, 말로 예비된 자를 en 찾고 pocas palabras buscando a los dignos, 계시받는 자를 찾아서는 buscando a aquellos que tienen la revelación, 계속 당신이 그리스도라고 증언하고 계시하는 사역이 예수님의 사역입니다.
Lo que Jesús hizo fue, después de encontrarlos constantemente, revelarles que Él es el Cristo. 이게 큰 원리입니다. Eso es lo general que 자, podemos ver 그걸 aquí. 아주 좀 구체적으로 설명한 본문이 누가복음 24장인데요. Lucas 24 explica esto de una manera muy específica. 누가복음 24장은 사실은 굉장히 중요합니다. Lucas 24 es sumamente importante realmente. 24장 25절로 32절 먼저 읽어보겠습니다. Vamos a leer desde el versículo 25 hasta el 32, Lucas 24, 25 y 32. Entonces él les dijo: oh insensatos y tardos de corazón para creer todo lo que los profetas han dicho. No era necesario que el Cristo padeciera estas cosas y que entrara en su gloria. Y comenzando desde Moisés y siguiendo por todos los profetas, les declaraba en todas las escrituras lo que de él decían. Llegaron a la aldea a donde iban y él hizo como que iba más lejos. Mas ellos le obligaron a quedarse diciendo: quédate con nosotros porque se hace tarde y el día ya se ha declinado. Entró pues a quedarse con ellos. Y aconteció que estando sentado con ellos a la mesa, tomó el pan y lo partió y les dio. Entonces les fueron abiertos los ojos y le reconocieron, mas él se desapareció de su vista. Y se decían el uno al otro: ¿no ardía nuestro corazón en nosotros mientras nos hablaba en el camino y cuando nos abría las escrituras? 누가복음 24장의 본문은 예수님의 공생의 사역을 아주 함축적으로 집약한 사건이라고 볼 수 있습니다. Podemos ver que este evento, en Lucas 24, resume el ministerio público de Jesús en algo muy breve. 예수님의 사역이 제자를 찾고 그 제자에게 계속 당신이 그리스도이심을 증언하는 사역이었다고 얘기했는데 그것을 아주 짧은 한 사건 안에 딱 보여주는 그런 모델 같은. Dijimos que el ministerio de Jesús fue buscar a los discípulos, revelarles verdaderamente quién es Él. Así que esto nosotros lo podemos ver en un modelo muy comprimido aquí. 엠마오 마을로 가는 그 두 제자에게 예수님 나타나셔서 Jesús se aparece ante los dos discípulos que van a Emaús 성경을 풀어줍니다. y les abre las escrituras. 뭐라고 얘기하고 있냐면 Que 27절에 El 보면 versículo 27 nos dice, 모세와 모든 선지자의 글. empezando desde Moisés, siguiendo por todos los profetas. 자, 이때 당시는 구약 성경을 가지고 있었을 거기 En 때문에 ese entonces tenían solamente el Antiguo 그 Testamento. 구약 Claro. 성경을 통해서 그 구약 성경에 자기에 관하여 쓴 바를 풀어주는 겁니다. Y entonces en este Antiguo Testamento le declararon lo que de él decían. 성경을 통해서 당신이 그리스도이심을 풀어주는 거예요. Es decir, a través de la Biblia le revelaban cómo es 이게 él, quién es 성경을 él. 푼다는 표현은 이런 겁니다. Entonces el abrir las escrituras es esto. 물론 역사적인 배경도 참고해야 되고 Claro, hay que tomar en cuenta el trasfondo histórico, 그때 써졌던 언어를 원어를 참고해야 되지만 investigar, claro, el idioma original en que fue escrito, sí. 실제 성경을 푸는 건 뭐냐면 Pero realmente, ¿qué es abrir las 이 escrituras? 성경을 통해서 예수가 그리스도라고 밝혀주는 것이 성경을 푸는 겁니다. Que a través de estas escrituras pueda ser revelado que Él es el Cristo. 성경 전체를 통해서 예수가 그리스도라고 밝혀주는 거예요. A través de toda esta Biblia, explicar y abrir 예수님이 그 두 제자한테 지금 이런 일을 a 했어요. ellos que Jesús es el Cristo, y esto es lo que Jesús hizo con estos dos discípulos. 그러니까 무슨 일이 ¿Y 벌어지냐? qué es lo que aconteció? 32절의 고백입니다. En el versículo 32 ellos confiesan: 길에서 우리에게 말씀하시고 우리에게 성경을 풀어주실 때에 우리 속에서 마음이 뜨겁지 아니하더냐? ¿no ardía nuestro corazón en nosotros cuando Él nos abría las escrituras en el camino? 이런 일이 벌어지는 거예요. Eso es lo que acontece. 왜 마음이 뜨거워지냐면 ¿Por qué es que arde su corazón? 이 사람들이 준비된 사람이기 때문에 Es 그렇습니다. porque son personas preparadas. 준비된 사람이기 때문에 이 말씀을 받는 거죠. Debido a que son las personas preparadas, reciben esta 이 palabra. 말씀을 받는다는 얘기는 이 빛이 계속 전달된다는 El 얘기입니다. recibir esta palabra quiere decir que constantemente esta luz les es 이 transmitida. 빛이 전달되니까 어둠이 떠나가고 Y cuando esta luz les es transmitida, las tinieblas se van. 혼란과 그다음에 혼미와 허무가 떠나가는 겁니다. Y entonces, ya sea todas las tinieblas, todo el desorden, todo el vacío, todo esto se va. 하나님의 사람이라면 이 빛을 받을 때 살게 돼 있습니다. Una persona de Dios, cuando llega a recibir esta luz, cobra vida. 굉장히 간단한 얘기입니다. Es algo muy simple. 요게 예수님 사역의 사실은 전체 사역을 딱 집약해 놓은 사건입니다. Y eso es realmente el resumen o es la concentración de lo que Jesús hizo durante su ministerio público. 제자를 찾고 Buscar a los 다른 discípulos. 말로 예비된 자를 En 찾고 pocas palabras, buscar a los 계시 preparados. 받는 자를 찾고 Buscar a aquellos que recibirán la 그리고 revelación. 이 영혼에게 예수가 그리스도라는 성경 전체를 통해서 예수가 그리스도라고 풀어주는 거예요. Y a estas almas, a través de toda la Biblia, revelarles que Jesús es el Cristo. 풀어주면 무슨 일이 벌어지냐? Y entonces, ¿qué pasa cuando se les abre así? 마음이
뜨거워지는 일이 벌어져요. arde el corazón de ellos, 사는 일이 벌어져요. cobran vida 세워지는 일이 벌어진다. y se edifican. 요러니까 요 사람 통해서 폭발적인 역사가 일어날 Y 수밖에 por eso a través de estas personas no hay más opción que ocurra algo explosivamente grande. 여기서 볼 수 있는 원리는 뭐냐면 ¿Cuál es el principio que nosotros vemos aquí? 예수님이 누구한테 했냐는 얘기죠. Es que con quién Jesús obró. 누가 누구한테 뭘 했냐 이게 중요해요. Lo importante es quién va a quién y qué hace. 그래서 말씀 운동에 자세한 얘기를 하기 전에 먼저 알아야 될 몇 가지 팁을 설명을 Por 드리겠습니다. eso, antes de entrar a fondo en lo que es el movimiento de la palabra, quiero dar algunos consejos. 말씀 운동은 아무나 할 수 있습니다. Cualquiera puede hacer el movimiento de la 하지만 palabra, 잘 지속되지 않는 일이 벌어질 겁니다. pero hay casos en donde uno no puede continuar bien, 조금 하다가 다치는 일이 벌어져요. que uno llega hasta cierto punto y 그런 luego se 예는 두 cierra. 가지 때문입니다. Estos casos son por dos 말씀 cosas. 전하는 자가 준비되지 않았거나 Porque la persona que está compartiendo la palabra no está 그 preparada, 대상자가 준비되지 않았거나 o porque la persona que está recibiendo no está preparada. 요 차이입니다. Es esa diferencia. 누구나 할 수 있습니다. Cualquiera lo puede hacer. 누구나 저 성경 공부 하고 싶어요. Ah, sí, yo quiero hacer un estudio bíblico. Puede ser 좀 더 cualquiera. 알고 싶어요. Quiero saber un poco más. 라고 할 수 있습니다. Se puede decir así. 하지만 4번, 5번 만나면 Pero cuando se encuentra 4 o 5 veces con 내가 esta 누군지 persona, 그 사람이 누군지 드러난다. entonces ya se revela quién soy yo, quién es esta persona. 그러니까 진짜로 중요한 건 말씀 운동의 키는 Por eso la clave en el movimiento de la palabra verdaderamente 계시받은 자가 해야 되는 거예요. es que una persona con la revelación lo tiene que hacer. 정말로 준비된 자가 하는 겁니다. Una persona verdaderamente preparada es 그냥 quien lo 조금 tiene que hacer. 들어서 정리해 주는 사람이 No 아니라 una persona que haya escuchado un poco y lo pueda organizar bien, 정말 이것만이 복음이고 sino que los que piensan solo esto es 이 el evangelio. 복음만이 사람을 살릴 수 있고 Y solo esto puede salvar a la 성경을 gente. 통해서 이 복음을 계시할 수 있는 이 복음을 정확하게 풀어줄 수 있는 자가 하는 것이 Y 중요한 거고. personas que a través de la Biblia puedan revelar este evangelio de una forma correcta. 두 번째입니다. Lo segundo, 누구하고 해야 되냔 말이에요. ¿con quién se tiene que 이 hacer? 엠마오마로 가는 그 두 제자 같은 사람과 해야 되는 겁니다. Tiene que ser con estos discípulos en rumbo de Maús, como estas personas. Tienen que 성경의 배경이 없어도 괜찮아요. ser. Está bien si no tienen trasfondo de la 교회로 Biblia, 오래 다니지 않아도 괜찮아요. o si no han ido a la iglesia mucho tiempo. 사마리아 여인 같은 그런 상태에 있어도 괜찮아요. Puede ser que sean como la mujer samaritana. 정말 이 복음 받을 때 하나님께서 준비하신 사람이 있다. Hay personas que están preparadas para recibirlo verdaderamente 이 사람은 받는 게 달라요. y ellos lo reciben de forma diferente, 정말 사모함으로 받게 돼 있어요. con gran anhelo en su corazón. 그 사람하고 하는 겁니다. Con ellos se tiene que hacer. 여러분 이런 실수를 안 했으면 Me 좋겠어요. gustaría que no se cometiera este error. 도랄리가 말씀 운동을 해. Por ejemplo, Doralía está haciendo el movimiento de la 예수도 palabra 말씀 운동해. y Jesús también está haciendo el movimiento de la 왜 palabra. 나는 안 되지? Ah, ¿por qué a mí no me resulta? 나도 하고 Yo 싶은데. también quiero. 이래가지고 아무나 하고 시작을 하면 Y entonces uno empieza con cualquier persona. 계속 이렇게 시행착오만 하게 돼 있습니다. Si uno hace esto, entonces esto sigue fracasando. 여러분 보이는데 너무 쏙지 마세요. Por eso no sean engañados por lo visible ante los ojos. 진짜로 하는 게 중요한 Lo 겁니다. importante es hacerlo verdaderamente. 자, 한번 생각해 보세요. Por eso pensemos bien. 여기 다 길가밭이야. Digamos que todos aquí son como el camino, 예를 들면 por ejemplo, 여기가 옥토야. y él es tierra buena, por 근데 ejemplo. 옥토를 찾아서 바로 메시지 하는 게 중요하잖아요. Entonces es importante buscar a la tierra buena y darle el mensaje. 근데 내가 마음이 급해졌어. Pero yo estoy a prisa. 저 사람도 하고 이 사람도 하고. Y entonces esta persona y la otra persona. 그러니까 길가를 붙잡고 계속 말씀 운동을 하면 Y entonces si yo me aferro a alguien que es camino y hago el movimiento de la palabra con él, 무슨 일이 ¿qué 벌어지냐면 ocurre? 옥토를 못 찾는 일도 No 벌어지지만 solamente ya no me da tiempo de buscar el digno, 힘이 빠지기 시작합니다. sino que yo me empiezo a debilitar 안 된다는 생각을 하게 y 됩니다. empiezo a pensar, esto no resulta. 그게 문화가 되면 Y si esto se vuelve una cultura, 다 주저앉습니다. todos empiezan a 이게 bajar. 사단의 괴계입니다. Pero es una estrategia de Satanás. 깨닫지 못하게 만드는 거예요. Hace que no se percaten de eso. 여러분 너무 이렇게 이 인간적인 방법으로 사용하지 마세요. Por favor, no utilicen formas muy humanas. 말씀동 성공의 요인은 어렵지 않습니다. Es que no es difícil verdaderamente hacer el movimiento de la 누가 palabra 누구하고 exitosamente. 하느냐 이 얘기가 중요한 거예요. ¿Quién va y con quién lo hace? Eso es lo más importante. 저는 사실은 이 말씀을 받고 처음에 전도했을 때가 기억이 납니다. Yo me acuerdo de cuando recibí esta palabra y empecé a evangelizar. 저는 폭탄을 맞고도 전도가 안 됐어요. Es que yo, incluso después de haber sobrevivido una bomba, no podía evangelizar. 하나님이 나를 살리셨다고 확인이 됐는데도 불구하고 나가니까 전도가 안 A 돼요. pesar que yo sabía que Dios me había salvado y lo había confirmado, no podía evangelizar. 전도하면서 계속 힘든 겁니다. Y constantemente el evangelismo me costaba. 하나님 나를 살려주셨다는 생각이 드니까 현장에 나가긴 Y 하는데 claro, Dios me salvó y por eso yo iba al campo. 하나님 안 붙여주세요. Pero Dios no me añadía a la 그리고 gente. 나갈 때마다 힘들다는 생각이 계속 Y 들었어요. siempre que salía al campo a evangelizar decía, me cuesta. 근데 말씀을 듣는데 하나님의 은혜가 임하기 시작했어요. Pero cuando llegó la palabra, entonces la gracia de Dios empezó a derramar. 제 마음에 그런 생각이 드는 Y 거예요. en mi corazón empecé a pensar,
이것만이 복음이다. Solo esto es el Evangelio. 이 복음은 나를 살릴 수 있고 저 사람 살릴 수 있겠다. Este Evangelio me puede salvar a mí, puede salvar a los demás. 정말 이 복음을 전해주고 싶다. Y quiero compartir este Evangelio realmente. 이게 내 안에서 터지기 시작했어. Esto empezó a surgir en mí. 그래서 기도하기 Y 시작했어. empecé a orar. 하나님 문을 열어주세요. Dios, ábreme puertas. 하나님이 전도의 문을 열어주세요. Dios, ábreme las puertas de la palabra. 누가 전도의 문이 될지는 저는 예민하게 바라보겠지만 문은 하나님 열어주세요. Claro, yo estaré atento en quién es la puerta de la palabra, pero Dios, tú sé el que me las abre. 2주간 동안 5군데 문이 열렸어. Y en 2 semanas se abrieron 5 puertas. 그것도 기가 막히게 주께서 문을 열었어요. De una manera muy impresionante, el Señor las añadió. 제가 한 게 아니에요. Y yo no lo hice. 사람이 찾아오기도 하고 A veces la gente me venía a buscar. 그냥 우연한 만남에 대화했는데 이 사람이 준비된 사람이기도 하고 O con encuentros que parecen casualidad, estábamos hablando y esta persona estaba preparada. 여러분이 정말로 이 복음을 제대로 계시받았다는 걸 하나님이 아십니다. Dios sabe si verdaderamente hemos tenido la revelación de este Evangelio. 더 사모하세요. Y entonces tengan este anhelo más. 그리고 나서 할 수만 있다면 여러분이 시간을 아끼세요. Y si es posible, por favor, usen bien su tiempo. 누군가 와서 말씀 운동 해달라고 자꾸 요청을 해도 확인하고 말씀 운동. Si viene una persona y constantemente les pide que hagan el movimiento de la palabra, por favor, confirmen a esta persona primero antes de hacerlo. 대부분 조금 하다가 같이 힘 빠진다니까. La mayoría, pues, seguirá un rato, pero después se caerá. 항상 누구하고 하냐 이게 키입니다. Lo importante es quién empieza con quién y cómo sigue. 조금 더디게 가더라도 제대로 시작하는 게 중요합니다. Lo importante es que aunque sea un poco lento, que hay que ir bien. 제대로 시작하면 무슨 일이 Y si 벌어지냐. se empieza bien, ¿qué ocurre? 어제 우리 그 비디오를 통해서 안드레아 얘기를 우리 화면으로 보셨잖아요. Ayer a través del video escuchamos un poco de Andrea. 본인도 감지하지 못하고 있는데 문이 막 열리는 거예요. Y ella tampoco se imaginaba que tantas puertas se iban a abrir así. 계획한 게 아닙니다. No era algo planeado. 막 열리기 시작하는 거예요. Solo se empezó a abrir mucho. 제대로 시작되게 되면 그런 일이 벌어집니다. Si se empieza correctamente, estas cosas acontecen. 그러니까 계시 받는 자, 예비된 자를 찾는 것이 너무 중요하고 Por eso es muy importante buscar a aquel que tiene la revelación, aquel 이 preparado. 사람하고 말씀 운동할 때 성경 전체를 통해서 예수가 그리스도 되심을 풀어주는 게 이게 사실은 가장 큰 핵심입니다. Y lo más importante es que a través de toda la Biblia puedan ustedes abrirle que Jesús es el Cristo. 누가 누구하고 하느냐 이게 첫 번째라면 Entonces lo primero, ¿quién va y con quién lo hace? Eso es lo 어떤 primero. 내용으로 하느냐 이게 두 Y 번째야. con qué contenido es que se hace, es lo importante. 많은 사람들은 준비되지 않은 채 은혜 받은 얘기를 합니다. Muchos aún no están preparados, pero hablan de lo que han sido tocados ellos. 그리고 자기 간증을 합니다. Y hablan de su testimonio. 오늘은 이 말, 내일은 저 말 합니다. Y entonces hoy hablamos de esto, mañana hablamos de esto. 필요한데요. Claro, es necesario. 여러분 그게 올바른지는 한번 생각해 볼 Pero hay 필요가 que 있습니다. pensar, ¿será esto correcto? 나 오늘 예수가 그리스도라고 증언했어. Sí, hoy yo testifiqué que Jesús es el Cristo. 물론 맞습니다. Claro, es cierto. 그러면 성경이 왜 필요하냔 말이에요. Pero bueno, ¿por qué es que es necesaria toda la Biblia entonces? 성경 전체를 주신 이유가 있잖아요. Hay una razón por la que nos es dada esta 굉장히 Biblia 안에 tan 깊은 grande. 비밀이 숨어 있습니다. Es que hay un misterio muy grande escondido en el campo. 가장 중요한 건 성경이 원래 의도했던 대로 성경을 통해서 예수가 그리스도라고 풀어주는 것이 가장 유익합니다. Lo más importante es poder abrir a través de la Biblia, así como es la intención de la Biblia, que Jesús es el Cristo. 간증이 도움이 됩니다. Claro, el testimonio es de ayuda, 하지만 간증이 주가 되면 안 돼요. pero no debe de ser lo principal. 네, 아시겠죠? No sé si me entienden. 또 하나는요. Y una cosa más, 여러분이 정확하게 전달하면 si ustedes lo comparten precisamente, 이 사람이 그 다음에 정확하게 할 수 있어요. esta persona también lo podrá hacer precisamente después. 자, 요런 게임이 있을 겁니다. Habrán como juegos así, 사람들이 귀를 다 막아요. como cuando todos se tapan los oídos 내가 이 사람한테만 y 얘기하는 yo solo le digo a ella algo 단어 하나를 얘기해요. y solo le digo una palabra 그리고 이 사람은 그 다음 사람한테 단어를 y 얘기해요. esta persona se lo dice a la siguiente persona. 이렇게 전달했을 때 Entonces el juego de teléfono, cuando 처음에 esto 말한 ocurre, 것과 끝에 이해하는 사람이 틀리잖아요. generalmente lo primero que se habló y lo que se dice al final es totalmente diferente. 단어도 그렇거든요. Es lo mismo con una frase. 여러분 이 복음으로 말씀 운동을 전 세계 땅 끝까지 가야 됩니다. Pero imagínense que con este evangelio tenemos que ir hasta el fin de la tierra, 그렇지 않아요. ¿o no? 그러니까 우리가 잘하는 것도 Por 필요하지만 eso es importante que nosotros lo hagamos bien, sí. 이제 이 말씀 받는 사람이 잘할 수 있도록 하는 것도 지혜입니다. Pero también es muy sabio que la persona que está recibiendo la palabra le ayudemos a que ella lo pueda hacer bien. 이게 성경을 통해서 예수가 그리스도라고 어떻게 풀어주느냐 이게 중요하다는 얘기예요. Por eso es muy importante cómo a través de la Biblia abrimos la palabra que Jesús es el 그래서 Cristo. 오늘은 그 얘기를 여러분한테 드릴 겁니다. Eso es lo que hoy queremos hablar. 그러니까 여러분들이 제대로 준비되면 회복교회가 다 일어날 거고 Por eso si ustedes se preparan apropiadamente, toda renovación se 회복교회가 levanta. 세워지면 미국이 세워질 거고 Y si renovación se renueva, se salva todo Estados Unidos. 중남미의 많은 나라 사람들이 지금 미국에 와 있는 거잖아요. Hay muchas personas de Latinoamérica que están en Estados Unidos en este 여러분의 momento. 고국이 다 다르잖아요. Y todos
ustedes son de tierras natales 다 영향을 diferentes. 끼치게 돼 있다고. Y entonces ustedes van a 그 influenciar. a 여러분이 todas estas 제대로만 personas. 응답받으면 그런 일이 Es 벌어집니다. decir, si ustedes reciben esta respuesta, esto ocurre. 근데 누구나 말씀 운동을 할 수 있지만 Y claro, cualquiera puede hacer el movimiento de la palabra, 올바른 말씀 운동은 흔하지 않습니다. pero el movimiento de la palabra correcto no es tan común verlo. 그걸 하자는 얘기죠. Eso es lo que nosotros 자, tenemos 지금 que hacer. 예수님이 보여줬어요. Jesús nos enseñó así. 예수님이 당신의 사역 전체를 통해서 보여줬을 뿐만 아니라 이 사건을 통해서 다시 한번 당신이 어떤 사역을 했는지 보여줬습니다. No solo nos enseñó todo su ministerio público, sino que a través de este evento nos enseñó de nuevo quién es Él y cómo lo hace. 성경 전체를 통해서 예수가 그리스도 되심을 풀어줬습니다. A través de toda la Biblia nos revela que Jesús es el Cristo. 자, 요게 초대교회 그대로 재현됩니다. Y esto se hace de la misma forma en la iglesia primitiva. 몇 가지를 보여드리고 그 다음 몇 가지 더 설명을 드리도록 Vamos a 하겠습니다. explicar algunos puntos antes de explicar otros puntos. 자, 사도행전 17장을 보겠습니다. Si nosotros miramos Hechos 17, 17장 2절 3절. Hechos 17, 2 y 3, y Pablo, como acostumbraba, fue a ellos y por 3 días de reposo discutió con ellos, declarando y exponiendo por medio de las escrituras que era necesario que el Cristo padeciese, que resucitase de los muertos, y que Jesús, a quien yo os anuncio, decía él, es el Cristo. 바울의 사역입니다. Ese es el ministerio de Pablo. 이미 한 15년, 20년 전에 담에석 도성에서 바울이 예수님을 만났잖아요. Ya hace 15, 20 años él se había encontrado con Jesús en el camino a Damasco. 그리고 사도행전 9장에 예수가 그리스도라고 바로 증언하고 전도하는 일이 벌어졌습니다. En Hechos 9 él ya había empezado a testificar de forma abierta que Jesús es el Cristo. 그리고 상당한 시간이 벌어졌습니다. Y pasó mucho tiempo. 지금 드디어 이제 데살로니가 교회에 나타났습니다. 이 ahora 데살로니가 해당에. Ya está en la sinagoga en Tesalónica. 그리고 3주의 성경을 통해서 강론을 하기 시작합니다. Y él empieza a declarar y exponer por 3 semanas. 성경을 가지고 뜻을 풀어줬다고 얘기합니다. Y con la Biblia él expone, él declara. 그러면서 예수가 그리스도라고 증언했다고 합니다. Y nos dice que él, ¿qué es lo que declara? Que Jesús es el Cristo. 성경 전체를 가지고 예수가 그리스도라고 증언하는 모습이 여기 등장합니다. Entonces él declara y expone por toda la Biblia que Jesús es el Cristo. 예수님이 했던 사역입니다. Es lo mismo que hizo Jesús. 지금 바울이 그대로 하고 있습니다. Pablo lo está haciendo de la misma forma. 자, 18장을 보겠습니다. En Hechos 18. 18장 28절에 보면 En Hechos 18, 28, porque con gran vehemencia refutaba públicamente a los judíos demostrando por las escrituras que Jesús era el Cristo. 아볼로의 얘기입니다. Miramos a Apolos. 아볼로가 성경을 통해서 예수가 그리스도라고 증언합니다. A través de toda la Biblia, él demuestra que Jesús es el Cristo. 자, 아볼로는 누구한테 영향받았냐면 브리스가 부부한테 영향을 받았습니다. Apolo, ¿por quién fue influenciado? Por Priscila y Aquila. 브리스가 부부는 바울의 제자죠. Y Priscila y Aquila son discípulos de Pablo. 이게 무슨 얘기냐? ¿Qué quiere decir eso? 몇 단계 전달됐지만 똑같은 흐름, 똑같은 비밀, 똑같은 방법이 전달된 거예요. Que aunque ya, pues ya pasaron algunas personas en esa cadena de la misma forma, del mismo contenido, con la misma corriente, esto se fue transmitiendo. 노골적으로 표현된 것만 이렇지만 Y bueno, es expresado abiertamente de esta manera solo en estos 이런 흔적이 성경 전체에 깔려 있어요. Pero vemos que toda la Biblia tiene un mismo fluir. 여러분 사도행전 2장에 오순절에 사건이 임했을 때에 베드로가 일어나서 설교합니다. En Hechos 2, cuando viene el Espíritu Santo, Pedro se levanta y testifica. 그 설교를 자세하게 보세요. Y ustedes fíjense en lo que él predica. 설교를 자세하게 보시면 유대인들이 알고 있는 성경 사건을 쭉 나열하면서 예수가 그리스도라고 전합니다. Si ustedes se fijan en la prédica de Pedro, él está hablando de cosas que los judíos ya saben, pero él está hablando de todo esto testificando que Jesús es el Cristo. 사도행전 7장에 스테반이라는 사람이 설교하는 내용 나옵니다. En Hechos 7 podemos ver a un Esteban dar el testimonio. 스테반이 설교한 내용도 동일하게 성경 전체를 통해서 예수가 그리스도 되심을 풀어주는 내용입니다. La prédica de Esteban de la misma manera es testificar a lo largo de toda la Biblia que Jesús es el Cristo. 자, 사도행전 5장을 보겠습니다. Si vemos Hechos 5. 사도행전 2장부터 잠시 보고 5장을 보겠습니다. Vamos a ver primero Hechos 2. 2장 41절 42절입니다. Vamos a ver Hechos 2, 41 y 42. Así que los que recibieron su palabra fueron bautizados y se añadieron aquel día como 3,000 personas. Y perseveraban en la doctrina de los apóstoles, en la comunión unos con otros, en el partimiento del pan y las oraciones. 사도들이 어떻게 살았는지를 볼 수 있는 장면입니다. Podemos ver cómo vivieron los apóstoles. 자, 120명이 모여 있었잖아요. Habían estado reunidos 120 한 번 설교를 했습니다. y se dio una prédica. 3,000명이 왔습니다. Y ahora llegaron 3,000. 그럼 생각해 보세요. Pensémoslo bien. 어제 회복교회에 중요한 응답이 있었던 날이잖아요. Ayer en renovación hubo una respuesta muy importante, ¿verdad? 자, 다음 주에 새 가족이 3,000명 온다. Imagínense que la otra semana vienen 3,000 nuevos creyentes a renovación.
다음 주에. la otra semana. 자, 해볼게요. 어떻게 하겠습니까? ¿Qué va a hacer la iglesia de renovación con ellos? 사도행전 4장에는 5,000명이 더해졌습니다. Y en Hechos 4 vemos que 5,000 varones se añadían. 그 다음 주에는 5,000명이 오는 거예요. Entonces, y después imagínense que después de esta semana en renovación vienen 원래 5,000 varones. 120명 있었는데 Habían 120 originalmente, 3,000명 오고 pero llegan 3,000 5,000명 오고 y llegan 5,000. 사도행전 6장에는 허다한 제사장도 더해졌다고 합니다. Y en Hechos 6 dice que una gran cantidad de sacerdotes 수많은 obedecían a la fe. 목사님들이 몰려온 겁니다. Ah, entonces llegaron muchísimos pastores a la 짧은 renovación 시간에 이런 일이 벌어졌어요. en un tiempo muy breve. 자, 어떻게 했을까요? ¿Cómo habrían ellos resuelto esto? 그 비밀이 사도행전 2장 42절입니다. Este misterio está en Hechos 2, 여기 보면 네 가지가 나옵니다. 5:42. Podemos ver 하나는 4 cosas. 사도의 가르침을 받아 Vemos que ellos fueron instruidos por los apóstoles. 서로 교제하고 En Hechos 2:42, perseveraron en la doctrina de los apóstoles, 떡을 떼며 en la comunión unos con otros, 기도하길 힘쓰니라. en el partimiento del pan y las 요게 oraciones. 원리입니다. Esto es un principio. 자, 이게 그냥 단순히 표현되는 게 중요한 게 Lo 아니라 importante no solo es la expresión. 한번 생각을 해보자고요. Pensémoslo bien. 자, 사도가 뭘 ¿Qué 가르쳤을까요? es lo que habrán enseñado los apóstoles? 사도가 그들에게 가르친 내용이 뭐겠습니까? Entonces, la doctrina de los apóstoles, ¿cuál era? 그냥 단순히 간증했을까요? ¿Será simplemente un testimonio? 아니면 과거에 일어났던 역사 자랑했을까요? ¿O habrán hablado de todas las cosas que ocurrieron antes nada más? 본인이 확인하고 배운 거 얘기했을 겁니다. Lo que ellos han confirmado y aprendido, ellos lo habrán testificado. 성경 전체를 통해서 과연 예수가 그리스도였다라는 것을 메시지했을 겁니다. A través de toda la Biblia, hablando de si verdaderamente este Jesús es el Cristo o no. 그건 너무나 간단합니다. Eso es muy simple. 왜 그러냐? 사도들의 메시지가 그거였다는 걸 우리가 다 훑어봤기 ¿Por qué? 때문에. Porque nosotros ya hemos confirmado que el mensaje de todos los apóstoles era esto mismo. 그리고 여기서 교제했다는 말은 뭐죠? Y aquí nos dice que ellos están en comunión unos con el otro. 차 마셨다는 얘기일까요? ¿Quiere decir que se tomaron un té siempre? 아니면 뭐 음식 먹었다는 얘기입니까? ¿O que comían juntos? 아닙니다. No es solo eso, 이 사람에게 일어난 하나님의 역사, sino la obra de Dios que ocurría con él 이 사람에게 일어났던 하나님의 역사, y lo que ocurría con ella. 자기 삶 속에 일어났던 예수가 그리스도라는 그 증거, Y las evidencias de que Jesús es el Cristo en cada una de nuestras vidas. 그게 나눠주는 거예요. Eso se 지금 compartía. 예수를 그리스도로 믿으면 죽는 상황입니다. Ellos estaban en una situación que si creían que Jesús es el Cristo podía morir. 예수를 그리스도로 믿으면 이미 그때 당시에 추방이 결정이 돼 있었던 상황입니다. Era un tiempo en donde ya estaba decidido en las sinagogas que si profesaban a Jesús como el Cristo los echaban fuera. 이해를 못 하셔서 확인해 보겠습니다. Vamos a confirmarlo en la Biblia. 요한복음 보겠습니다. Vamos a ver Juan. 요한복음 9장에는 맹인이 치유받는 그런 일이 벌어집니다. En Juan 9 vemos que un ciego es sanado. 예수님이 맹인을 고치는 사건이 벌어지죠. Y pues vemos que Jesús sana a un ciego. 그것 때문에 바리새인들과 옥신각신하는 일이 벌어집니다. Y vemos que por esto los fariseos se hablan. 그래 unos a 바리새인들이 이 맹인의 부모를 찾아가죠. otros. Y entonces ellos vienen a buscar a los padres de este ciego. 정말 저 맹인을 그 그리스도 예수가 고쳤냐 이렇게 막 따져 물을 Y 때에 entonces cuando esos fariseos le preguntan acusando a los padres, ¿será que Jesús sanó a 이 esto? 부모가 쉽게 말을 못하는 거예요. Los padres no podían responderle fácilmente, ¿verdad? 요한복음 9장 22절 Si 보겠습니다. vemos Juan 9:22, esto dijeron sus padres porque tenían miedo de los judíos, por cuanto los judíos ya habían acordado que si alguno confesase que Jesús era el Mesías, fuera expulsado de la sinagoga. 이미 요한복음 9장에 예수를 그리스도로 시인하면 출교를 당합니다. Eso ya era desde el tiempo de Juan 9, que ya si ellos confesaban a Jesús como el Mesías eran expulsados. 여기서 출교는 좀 심한 얘기입니다. Y la expulsión de la sinagoga era algo sumamente grave. 출교의 몇 단계가 있긴 하지만 Y claro, habían ciertos niveles de expulsión de la sinagoga. 심한 경우에는 유대 사회 전체에서 격리되는 거예요. Pero en los casos más extremos ellos eran cortados totalmente de la sociedad judía. 뭐 친척들이나 지인들도 못 볼 뿐만 아니라 경제 활동 모든 것을 못 하게 돼요. No solamente no podían ver a sus parientes, a sus amigos, sino también ellos eran cortados de toda actividad económica. 이게 예수님 십자가 지식이 훨씬 전의 사건이에요. Y eso era mucho antes de que Jesús cargase la cruz. 이런 배경이 계속 갔다고. Es decir, todo este trasfondo ya 내가 estaba. 예수를 그리스도로 시인하면 출교를 당해요. Si yo confesaba que Jesús era el Cristo, yo era expulsado. 그럼에도 불구하고 믿겠다고 왔단 말이에요. Pero a pesar de esto, la gente quería creer 자, eso. 그 사람들이 모여서 아이 키우는 얘기 Y 하겠습니까? entonces ellos reuniéndose de qué han hablado, de cómo criar a los 어떻게 niños. 밥 먹고 살지를 교제하겠습니까? ¿O será de cómo nosotros vamos a subsistir bien? 여유롭게 차 한잔 마시는 교제가 아닐 겁니다. No era simplemente una comunión de tomarse un té. 죽음을 가지고 믿음을 선택했더니 일어나는 하나님의 역사가 계속 이렇게 서로 나눠주는
Es que ellos dieron su vida y eligieron la muerte que podía venir, pero Dios les seguía dando estas obras y estas evidencias y lo compartían. 교제를 하면 할수록 점점 더 예수가 그리스도라고 계시되는 그런 일이 벌어집니다. Y mientras más y más ellos compartían entre sí, más y más les era revelado como Jesús es el Cristo. 그리고 떡을 뗐다고 합니다. Y dice que están en el partimiento del pan. 이거는 그냥 밥 먹었다는 얘기가 No 아니고 simplemente quiere decir que comían juntos. 성찬식을 뜻합니다. Estamos hablando de la cena del Señor. 여러분 그때 당시는 예수님이 십자가 달려 돌아가신 지 얼마 되지 않았어요. En este tiempo no había pasado mucho tiempo después de que Jesús fue crucificado. 육신적으로 예수님을 봤던 사람들이 대부분이었어요. La mayoría de ellos vieron a Jesús en la carne. 그 사람이 떡을 떼는 겁니다. Y ellos partían el pan. 예수의 살을 의미하는 떡을 떼고 예수의 피를 의미하는 포도주를 마시는 거예요. Ellos partían este pan que significaba el cuerpo de él y también tomaban el vino que significaba la sangre. 얼마나 감격이 되겠습니까? Imagínense la emoción con la que debieron de haber hecho 그게 esto. 그런 의미입니다. Eso es a lo que se refiere. 그리고 오로지 저녁 기도하기 힘쓰는 거죠. Y también en las oraciones. 요게 3,000명이 더해지고 5,000명이 더해지더라도 무너지지 않을 뿐만 아니라 성장할 수밖에 없었던 비밀입니다. Y aunque verdaderamente se añadieran 3,000, se añadían 5,000, pero ellos no caían sino seguían creciendo. 안 나가봐도 되나요? Está bien si no nos ocupamos. 그리고 에어컨이 틀어지는지 한번 확인을 해보고. Sí. 자, 그리고 사도행전 5장을 보겠습니다. Vamos a ver Hechos 5. 여러분들이 잘 이해를 하셔야 되기 때문에 Porque deben de entender esto bien. 자, 조금 깊이 설명합니다. Así que me gustaría explicar esto a profundidad. 5장 42절. Hechos 5. 그들이 날마다 성전에 있든지 집에 있든지 예수는 그리스도라고 가르치기와 전도하기를 그치지 아니하니라. Hechos 5:42. Y todos los días en el templo y por las casas no cesaban de enseñar y predicar a Jesucristo. 사도들이 잡혔습니다. Y estos apóstoles habían sido presos. 그리고 핍박당하고 풀려납니다. Y después de eso habían sido perseguidos y luego liberados. 그리고 나서 일어나는 일입니다. Y después de esto aconteció. 그들이라고 얘기할 때 이 그들은 사도들을 얘기합니다. Entonces, ¿a quién se refiere este versículo? A los apóstoles. 그들이 날마다 성전에 있든지 집에 있든지. Los apóstoles todos los días por los templos o por las casas. 여기서 성전이라고 얘기하면 마가다락방을 얘기하는 게 아니라 예루살렘 성전을 얘기하는 겁니다. Aquí el templo no se refiere al aposento alto de Marcos, se refiere al templo de Jerusalén. 많은 유대인들이 왔다 갔다 하는 그 성전입니다. Este templo en donde iban muchos judíos. 그 성전은 단순히 예배드리는 현장을 넘어서서 복음 전하는 현장일 겁니다. Es decir, este templo, más allá de ser un lugar en donde se da el culto, era un campo de evangelismo para ellos. 성전에 있든지 또 집에 있든지. Entonces, ya sea en el templo o por las casas. 집에서도 이런 일이 계속 벌어지는 거예요. Esto acontecía por las casas también. 여러분 120명 모여 있는데 3,000명, 5,000명 더해졌습니다. Entonces, habían 120, pero se reunían 3,000, luego 5,000 varones. 일주일에 예배 한 번으로는 불가능할 겁니다. Con un culto a la semana es imposible cuidar de ellos. 일주일에 예배 한 번을 가지고는 그 죽음의 그 다음에 핍박의 상황을 넘어서지 못합니다. Es decir, con un culto a la semana es difícil hacer que ellos puedan sobrepasar la muerte, sobrepasar la persecución. 그래서 날마다가 필요하고 Por eso necesitaban todos los días. 주일 예배뿐만 아니라 날마다 집에서 예수가 그리스도라고 깨달으시는 이것이 필요한 거예요. Y no solo con no solo con este culto de todos los domingos, sino también por las casas necesitaban hablar de 날마다 성전에 있든지 집에 있든지 todos los días por los templos o por las casas. 예수는 그리스도라고 가르치기와 전도하기를 힘썼다고 얘기합니다. Entonces nos dice que no cesaban de enseñar y predicar. 어떻게 가르쳤을까요? ¿Cómo enseñaban? 예수님이 했던 걸 그대로 봤던 분들입니다. Son personas que vieron lo que Jesús hizo. 성경 전체를 통해서 예수가 그리스도라고 가르치는 거예요. A través de toda la Biblia enseñaron que Jesús es el Cristo. 성경 전체를 통해서 예수가 그리스도라고 전도하는 겁니다. Y a través de toda la Biblia ellos evangelizaban, ellos predicaban que Jesús es 그래서 el Cristo. 여러분들이 조금 큰 눈을 떼야 됩니다. Por eso tenemos que abrir los ojos en grande. 내가 말씀 운동 어떻게 하면 될까? ¿Cómo puedo hacer el movimiento de la palabra? 누구하고 하면 ¿Con 될까? quién lo puedo hacer? 메시지를 어떻게 하면 될까? ¿Cómo puedo predicar? 이런 고민도 필요하지만 Claro, necesitamos pensar en esas cosas. 이게 뭘 의미하는지를 아셔야 돼요. Pero más que nada, ¿qué significa todo eso? 말씀 운동이 이게 뭔지를 아셔야 돼요. ¿Qué es el movimiento de la palabra? 이게 예수님이 보여주신 것이고 Es lo que Jesús había enseñado. 사도들이 했던 것이고 Es lo que los apóstoles habían hecho. 사도행전에 그대로 이루어졌던 겁니다. Y es hechos cumpliéndose así como tal. 이렇게 할 때만 사람들이 삽니다. Y solo cuando lo hacemos así, la gente vive. 누가복음 24장에 그대로 기록되어 있는 겁니다. Así como lo que está escrito en Lucas 24. 그래서 말씀 운동에 대한 입체적인 여러분들이 딱 이거구나라고 깨달아지기 시작을 Por 하면 eso si se empiezan a dar cuenta de qué es el movimiento de la palabra de una forma general y completa,
조금 잘하고 조금 못하고 이런 수준이 아닐 겁니다. Entonces ahora no se trata de si hacemos esto un poco bien o no lo hacemos bien. 자, 내용을 들어가기 전에 다시 좀 정리를 하겠습니다. Antes de entrar al contenido quiero reorganizar esto 조금 집중도 있게. de una forma concentrada. 예수님의 사역 전체가 뭐냐? 제자를 뽑는 사역이었고, Jesús, su ministerio, ¿de qué se trató? Elegir a los discípulos. 그리고 사실은 모든 그 제자에게 당신이 그리스도이심을 계시하는 사역이 예수님의 공생의 사역이었습니다. Y la obra del ministerio público de Jesús fue que a estos discípulos Él les revela a través de todo lo que Él hace que Él es el Cristo. 공생의 사역의 키는 딴 게 아니었어요. La clave de su ministerio público no fue algo más. 기적을 일으키고 많은 사람들을 놀라게 하는 게 중요한 게 Hacer 아니고, muchos milagros, sorprender a muchos no fue el enfoque. 이 병을 낫게 하고 죽은 사람을 살리는 것이 목적이 아니었고, Hacer que sane las enfermedades y resucitar a los muertos no fue el objetivo principal. 여러분 요한복음 같은데 자세하게 보세요. Si se fijan en el Evangelio de Juan, 항상 사건 이후에 그 사건을 왜 일으키셨는지를 설명합니다. siempre después de haber hecho algo, Jesús explica por qué Él lo hizo. 제자들을 믿게 하는데 포커스가 있었습니다. El enfoque era que los discípulos creyesen. 죽은 나사로 살리는 장면을 한번 보면서 설명을 좀 드리겠습니다. Vamos a explicar un poco viendo el ministerio de Lázaro. 저 좀 조절 잘 해봐라. 온도 좀 조절 잘 해봐. 추워 벌벌 떨잖아. 자, 요한복음 11장을 보겠습니다. Vamos a ver Juan 11, por favor. 요한복음 11장 죽은 나사로를 살리는 장면이 나오고요. Vamos a ver cómo se resucita a Lázaro que estuvo entre los muertos. 여기 11장 41절 42절에 보면 예수님이 기도하는 장면이 나옵니다. Y nosotros podemos ver la oración de Jesús del versículo 40 al 42. 이때는 아시듯이 제자들 몇 명만 데리고 갔습니다. Como ustedes lo saben, solo algunos de los discípulos fueron llevados en ese tiempo. 제자들 몇 명만 데려가면서 그것을 설명해 줍니다. Algunos de los discípulos fueron llevados y esto se les explica. 11장 15절부터 보겠습니다. Si nosotros vemos Juan 11:15, por favor. 내가 거기 있지 아니한 것을 너희를 위하여 기뻐하노니 이는 너희로 믿게 하려 함이라. 그러나 그에게로 가자 하시니. Me alegro por vosotros de no haber estado allí para que creáis, más vamos a él. 예수님은 나사로가 죽기를 기다렸어요. Es decir, Jesús esperó a que se muriera Lázaro. 왜 그러냐면 그 죽은 나사로를 살릴 것이기 때문에. ¿Por qué? Porque él iba a resucitar a este Lázaro muerto. 근데 그 사건을 왜 기다리고 있었냐면 Pero ¿por qué estaba esperando a eso? 15절에 나옵니다. El versículo 15 lo dice. 이는 너희로 믿게 하려고 하는 것이다. Para que creáis. 예수님의 원래 의도는 누구였냐면 제자들에게 있었어요. Es decir, el plan original de Jesús, ¿en quién estaba? Los 이 discípulos. 제자들이 믿게 하는데 원래 포커스가 El 있었어요. enfoque de Jesús era para que los discípulos mismos creyeran. 11장 42절에도 보면 기도하는 장면이 Si 나옵니다. vemos en Juan 11:42, vemos la oración de Jesús. Dice, yo sabía que siempre me oyes, pero lo dije por causa de la multitud que está alrededor para que crean que tú me has enviado. 여기 보면 그들로 믿게 하려 합니다라는 곳이 또 나옵니다. Para que crean que tú me has enviado. 이때는 무리까지 포함을 하죠. Y aquí incluye a la multitud. 성경 전체 특별히 사복음서에 보면 모든 사건의 포커스는 제자들로 하여금 믿게 하려 위함입니다. Toda la Biblia, en especial vemos todo esto que ocurre en los evangelios es para que los discípulos crean. 십자가에 실 때 모든 사람들이 떠났다는 것을 아시잖아요. Y ustedes saben que cuando Jesús cargó la cruz, todos se fueron. 결국은 무리는 떠나게 돼 있습니다. La multitud se va a ir al final. 근데 예수님에게 누가 필요했냐면 Pero ¿quién necesitó a Jesús? 예수가 그리스도라는 것을 계시받고 목숨 걸고 이 복음을 전할 그 제자가 필요합니다. Necesitó a los discípulos que realmente iban a tener la revelación que Jesús era el Cristo y que iban a entregar su vida por ellos. 그 제자를 통해서 전 세계가 살 것이기 때문에. Y es porque por estos discípulos todo el mundo se iba a salvar. 그래서 제자들하고 3년 동안 같이 사신 겁니다. Por eso durante 3 años vivió con estos 이 discípulos. 제자들에게 계속 당신이 그리스도이심을 계시하셨어요. Constantemente les reveló cómo Él es el Cristo. 이게 예수님의 사역이었어요. Eso fue el ministerio de Jesús. 제자를 찾고 Entonces buscó a los discípulos 예수가 그리스도 되심을 계시하는 사역이었어요. y les reveló cómo Jesús, Él es el Cristo. 이게 누가복음 24장에 지금 그대로 이 장면이 재현되는 거예요. Lucas 24 se repite de la misma forma. 예수님이 했던 일을 사도들이 그대로 재현했어요. Entonces lo que hizo Jesús, los apóstoles lo hicieron de la misma forma. 이것이 흘러서 지금 여기까지 온 겁니다. Y esto ha fluido hasta nosotros ahora. 여러분들이 예수님이 했던 사역, 사도들이 했던 사역, 초대교회가 했던 사역을 그대로 바톤을 이어받은 겁니다. Entonces ustedes han recibido esta batuta, digamos, de lo que hizo Jesús, de lo que hicieron los apóstoles, la iglesia primitiva. Ahora esto llega a nuestras manos. 단순히 흉내만 내지 마시고 Por eso no es
cuestión de imitarlo. 이제 진짜로 해야 되는 거예요. Es cuestión de hacerlo realmente. 성경에 복음이 없으면 불가능한 일인데 Si no tenemos el Evangelio de la Biblia es imposible. 여러분에게 성경의 복음을 계시해 주셨습니다. Pero Dios les ha revelado este Evangelio de la Biblia. 여러분들이 계시를 받아서 이 자리에 있잖아요. Y ustedes por revelación están en este lugar. 이 계시 받은 자만 할 수 있는 것이 성경의 요전도입니다. Y este evangelismo de la Biblia solo lo pueden hacer las personas con esta revelación. 여러분 비슷한 형태는 많아요. Hay muchas formas similares. 말씀 운동이라고 저희가 설명을 한 게 다른 단어가 없어서 그렇게 표현을 했습니다만 Lo que nosotros decimos movimiento a la palabra, pues es que no hay otra palabra para eso, por eso le decimos movimiento a la palabra. 전 세계 성경 공부 얼마나 많습니까? Pero hay muchos estudios bíblicos en el mundo, ¿no? 많잖아요, 성경 공부. Muchísimos estudios 그 bíblicos. 성경 공부와 말씀 운동은 근본적으로 차이가 납니다. Pero hay una diferencia fundamental entre este movimiento de la palabra y los estudios bíblicos. 교제하는 모임 많잖아요. Hay muchas reuniones para compartir. 요즘에 셀 모임 이런 거 많잖아요. Hay muchos grupos de células. 모습은 비슷합니다. Y la forma es similar. 하지만 내용은 완전히 다릅니다. Pero el contenido es completamente 방향이 diferente. 완전히 다릅니다. La dirección es completamente diferente. 셀 모임 하는 게 아니에요. No es una célula. 성경 공부하는 게 아니에요. No es un estudio bíblico. 올바른 예비된 자와 함께 예비된 자와 함께 con la persona preparada correcta 예수가 그리스도라고 증언하는 겁니다. es compartirle que Jesús es el Cristo. 예수가 그리스도라고 성경 전체를 통해서 풀어주는 겁니다. Y es darle a conocer a través de la Biblia que Jesús es el Cristo. 이렇게 해야지만 삽니다. Y solo así nosotros cobramos vida. 그러니까 쉽게 하는 게 아니에요. Por eso no es algo fácil. 누구나 할 수 있지만 Cualquiera lo puede hacer. 제대로 하지 않으면 안 되게 돼 있는 겁니다. Pero si no lo hacemos correctamente no se logra. 하지만 제대로 하면 여러분 의지와 상관없이 폭발적으로 문이 열리게 돼 있어요. Pero si se hace correctamente sin importar sus intenciones, las puertas serán abiertas de gran manera. 저희가 쿠바에 처음 들어간 지가 3년 지났습니다. Ya pasaron 3 años desde nuestra primera ocasión que llegamos a Cuba. 그리고 아놀드 목사님을 만난 지가 채 1년 반 정도밖에 안 됐습니다. Desde que nos encontramos con el pastor Arnold han sido como 1 año y medio quizás. 지금 아놀드 목사님 한 분을 통해서 쿠바 전체에 무슨 일이 A 벌어졌냐면 través de él solamente qué está ocurriendo en toda Cuba. 찾아진 목사님이 약 400명 정도 되고요. Que se han encontrado alrededor de 400 pastores. 지금 현재 진행되고 있는 말씀 운동이 약 10,000개입니다. Y entonces casi son 10.000 movimientos de la palabra que se están realizando hoy en día. 10,000개요. 10.000. 쿠바 전체가 이 말씀 운동으로 지금 정리되고 있어요. Es decir, toda Cuba está siendo tomada con, con esta palabra. 그게 불과 1년 반 만에 된 거예요. Hace un año y medio que nos encontramos con 하나님이 esto. 열어주실 땐 막을 수가 없습니다. Cuando Dios nos abre, nadie lo puede cerrar. 여러분, 난 왜 안 되지? Pero nosotros pensamos, ¿por qué 뭐가 conmigo no se 문제일까? logra? ¿Cuál será el problema? 이런 단순한 질문이 아니라 Pero no son preguntas así simples, 이게 뭔지를 알아들어야 돼요. sino que tenemos que entender qué es esto. 이게 성경의 전도구나. Este es el evangelismo de la Biblia. 이게 예수님의 전도구나. Este es el evangelismo de Jesús. 이게 초대교회 전도구나. Este es el evangelismo de la iglesia primitiva. 이거 하자는 말이구나. Hagamos esto. 그러니까 성경의 전도, 초대교회 전도 요거를 그냥 표현하기를 왜 말씀으로 하는 거기 때문에 말씀 운동이라고 표현했지만 실제로는 성경의 전도를 얘기하는 겁니다. Pero realmente nosotros decimos que es el movimiento de la palabra. ¿Por qué? Porque es un mover de la palabra, sí, pero realmente es el evangelismo que ocurría en la Biblia. 그래서 여러분들이 조금만 이 의미를 알고 제대로 시작을 하면 Por eso si nosotros conocemos este significado y empezamos correctamente, 계시를 받는 자 찾아서 제대로 시작하게 되면 si verdaderamente buscamos a esta persona con revelación y empezamos correctamente, 예수가 그리스도라고 제대로 증언하게 되면 y si nosotros testificamos de forma correcta que Jesús es el Cristo, 폭발하는 일이 벌어집니다. ocurrirá una gran 여러분 explosión. 제일 그 좋은 모델 케이스 중에 하나가 요한복음 4장에 나옵니다. Uno de los casos modelo los vemos en Juan 4. 예수님이 여인 한 명을 찾았잖아요. Jesús busca a una mujer, ¿verdad? 아주 힘없는 여인입니다. Y era una mujer que no tenía fuerzas, 상처가 많아요. que tenía muchas heridas. 5번 정도 이혼할 정도면 Se divorció 5 veces esta 그리고 mujer. 2000년 전에 Hace 2000 años. 간음을 하면 죽을 수밖에 없는 그 유대 사회 안에서 En una sociedad judía que si uno adulteraba podía moría. 5번 결혼하고 이혼하고 지금 6번째 하고 살아요. Se casó 5 veces, se divorció 5 veces y ahora está con el sexto. 돈 없고 No tiene dinero. 이게 사람들하고 격리돼서 사람들이 움직이지 않는 낮에 물길로 온 여인입니다. Y era criticada por todas las personas, por eso es que ella llegaba a la hora de la tarde a recoger agua donde nadie se movía. 여러분 여자분들은 조금 그 느껴지는 바가 뭔가 있지 않겠습니까? Las mujeres, yo no sé si me están entendiendo cómo es esta mujer. 얼마나 힘들까요? Qué tan difícil habrá sido para ella. 그런데 예수님하고 대화하는 장면 보면 알겠지만 자기 힘든 것보다 뭔가 더 갈급함이 있어요. Pero nosotros vemos en su conversación con Jesús que más que lo que ella le costaba, ella quería buscar algo más. 예배를 제대로 드리고 싶어.
Ella quería dar el culto 근데 correctamente. 이 산에서 드려야 되냐 저 산에서 드려야 되냐 그걸 고민하고 있어요. Pero ella estaba pensando, nosotros tenemos que ir a este monte a adorar o a este monte. 상황은 너무 힘든 상황인데 Y toda su situación era un caos. 이 마음에 갈급함이 있는 여인이 Pero la sed de su corazón, ¿cuál era? 예수님을 만났습니다. Se encontró con Jesús. 여러분 잘 생각해 보세요. Y pensémoslo bien. 예수님을 만나도 인생 안 바뀝니다. Aunque se encontró con Jesús, su vida no cambió. 예수님 만났다고. Ella se encontró con 예수님하고 Jesús. 대화했어요. Habló con Jesús. 그래도 인생 안 Pero su 바뀝니다. vida no cambió. 언제 바뀌냐? ¿Cuándo es que ella cambió? 눈앞에 보인 그 청년이 Cuando este joven que ella miraba frente a sus ojos, 그리스도라고 깨달으실. cuando se dio cuenta que él es el Cristo, 내 눈앞에 있는 그 예수가 그리스도라고 믿어질. cuando creyó que ese Jesús frente a sus ojos es el Cristo, 그 순간 바뀌는 en 거예요. ese momento cambió. 꿈에 예수님을 봐도 Aunque uno mira a Jesús en sus sueños, 예수 이름으로 내가 병이 나아도 aunque en el nombre de Jesús yo sane, 바뀌는 게 아니요. no es un cambio. 그 예수가 그리스도라고 이해되어질 때 Cuando entendemos que ese Jesús es el Cristo, 믿어지는 그 순간 en el momento en el que podemos creer eso, 모든 그 끝이 끝나버립니다. todo esto termina. 양동이를 버려두고 Y está bien, tira su cántaro. 시키지 않았습니다. Y nadie le dijo nada. 전도해오라고 부탁하지 않았습니다. No se le pidió que evangelizara. 오랫동안 훈련받은 게 아니요. No se entrenó durante mucho tiempo. 믿어지니까 바로 튀어나가. Creyó, salió. 마을 전체를 살리게 되죠. Y salvó a toda su ciudad. 요 사람이 합당한 자, Y esta es la persona digna de este pueblo. 요 사람이 예비된 자, Esta era la preparada. 요 사람이 계시받는 자. Esta es la que tiene la 왜 revelación. 합당한 자를 찾아야 되냐? ¿Por qué hay que buscar el digno? 요 사람이 문이기 때문에 그랬어요. Porque esta persona es la puerta. 이 한 사람 찾으면 다 살리기 때문에 Si 그랬어요. encuentra a esta persona, realmente se salva todo. 그래서 마태복음 10장, 누가복음 10장 보면 합당한 자를 찾아라고 한 이유는 Por eso la razón por la que Mateo 10 y Lucas 10 nos dice que 그 encontremos al digno. 사람만 구원하려고 한 게 아니라 No es solo para salvar a una persona, 이 사람이 그 마을 살릴 것이기 때문에 그런 거예요. sino es porque esta persona va a salvar a toda su ciudad. 그 사람하고 하는 거예요. Con esta persona se tiene que hacer el 자, movimiento a 한 la palabra. 구절만 보고 잠시 쉬도록 하겠습니다. Vamos a ver un versículo más antes de un receso. 골로새 4장입니다. Colosenses 4, por favor. Colosenses 4, 4장 3절. versículo 3. Orando también al mismo tiempo por nosotros para que el Señor nos abra puerta para la palabra a fin de dar a conocer el misterio de Cristo, por el cual también estoy preso. 바울이 지금 기도를 부탁하는 내용입니다. Pablo aquí pide un favor de oración. 골로새에 대한 기본적인 정보가 있는 사람은 이게 어떤 서신인 줄 알 겁니다. Las personas que conocen Colosenses saben qué tipo de epístola es esta. 이게 옥중 서신 중에 하나입니다. Es una de las epístolas escritas en la 그 cárcel. 말은 무슨 말이냐? 오랫동안 바울이 전도하고 거의 바울이 생이 얼마 남지 않았을 때에 쓴 편지라는 ¿Qué quiere 얘기예요. decir? Que es una de las epístolas escritas casi al final de la vida de Pablo, cuando él ya había evangelizado durante mucho tiempo y ya estaba en sus últimos días. 지구상에서 가장 그리스도를 잘 누리고 잘 알고 Era el que más disfrutaba de Cristo, que más conocía de Cristo. 지구상에서 최고의 전도자가 바울이라고 해도 과언이 아닙니다. Pablo era el mejor evangelista de toda la tierra realmente. 근데 그 바울이 기도 부탁하는 겁니다. Pero él pide oración. 근데 굉장히 중요한 내용이 있어요. Pero hay algo muy importante. 우리를 위해서 기도해달라. Dice, oren por nosotros. 그러면서 하는 말입니다. Pero él dice esto, 하나님이 전도할 문을 우리에게 열어달라고 para 기도해요. que Dios nos abra puerta para la palabra. 이렇게 얘기합니다. Esto es lo que él dice. 그냥 막 가서 전도하면 되는데 Y no, él podría ir a evangelizar a 뭐라고 cualquier lugar. Pero 표현했냐면 él que expresó 전도할 문 열어달라고 que 얘기했어요. se abran puertas para la palabra. 문이 있다는 거예요. Que hay puertas. 그 문을 열고 가면 쉽습니다. Y si uno entra por la puerta es fácil. 여러분 또 비유합니다. 낚시해 보신 분들은 아시겠지만 Doy este ejemplo. No sé si alguien ha pescado por aquí. 모든 바닷가에 고기 사는 게 아닙니다. Pero no es que en todo el mar hayan peces por igual. 고기가 사는 곳이 있다. Hay lugares en específico en donde hay 그걸 peces. 전문용어로 포인트라고 합니다. Son puntos clave. 고기 내려야지 고기 무는 겁니다. Y allí uno tiene que tirar el anzuelo para que muerda el pez. 아무나 내린다고 잡히는 게 O 아닙니다. sea, no es por tirar el anzuelo en cualquier agua que haya peces. 낚시 조금이라도 해본 사람 이 말을 알아들을 Las 거예요. personas que entienden un poco la pesca me entienden. 고기도 모이는 곳이 따로 있어요. Los peces se reúnen en ciertos lados. 마찬가지입니다. Lo mismo. 전도도 문이 따로 있어요. Es que también en el evangelismo hay puertas. 그 문을 열고 들어가면 너무 쉬운 거예요. Si entramos por estas puertas es fácil. 하지만 그 문을 열고 들어가지 않으면 너무 힘들어요. Pero si no entramos por estas puertas es muy difícil. 오늘날 많은 사람들이 문이라는 개념이 없어요. Hoy muchas personas no tienen el concepto de puerta. 이게 벽을 뚫고 나가려고 하면서 전도 힘들다고 자꾸 얘기하는. Y queremos nosotros salir atravesando la pared y decimos que difícil es el evangelismo. 너무 힘들어요. Y nos cuesta. 예수님은 마태복음 9장에 뭐라고 얘기했냐면 Jesús en Mateo 9, ¿qué dijo? 추수할 곡식은 많고
일꾼이 적다고 얘기했습니다. Dijo que los campos están blancos para la siega, pero los obreros son pocos. 예수님은 이렇게 정의했어요. Jesús lo definió así. 근데 우리는 어떻게 느끼고 있죠? Pero ¿cómo es como hemos sentido nosotros? 아, 일꾼이 많아 교회 안에. Ah, es que dentro de la iglesia hay muchos que quieren. 근데 현장에는 전도할 사람이 Pero 없어. no hay gente que me vaya a recibir en el campo. 우리는 이렇게 느끼고 Eso 있어요. es lo que hemos sentido durante mucho 자, tiempo. 둘 중에 하나겠죠? Una de dos. 예수님이 틀렸든지 우리가 O 틀렸든지. Jesús está mal o nosotros está mal. 어떻게 생각하십니까? ¿Qué piensan de esto? 우리는 이걸 문이라고 생각하면서 뚫으려고 하는 거예요. Y nosotros pensamos que esto es una puerta e intentamos atravesarla. 문이 있다고. Pero hay puertas. 여러분 혹시 그런 경험 없습니까? No sé si tienen una experiencia así. 암만 설득해도 교회 안 온 사람이. Que sin importar qué tanto yo intente convencer a una persona, no quiere venir a la iglesia. 암만 꼬셔도 하나. Sin importar qué tanto yo le diga, no viene. 어쩌다가 와도 전혀 듣지도 않고. De vez en cuando viene a la iglesia, pero no cambia su vida. 수십 년을 투자했는데도 안 받는 사람이 Y 있어요. años yo he invertido en cambiar a esta persona y no cambia. 근데 어떤 사람은 Pero hay personas que 그냥 말 한마디 했는데 그냥 오는 사람이 있어요. yo le dije una palabra nada más y me sigue. 교회 와서 또 적응 잘하고 Y viene y se adapta muy bien a la 조금 iglesia. 있다 교회 일꾼이 되고. Y pronto se vuelve un obrero en la iglesia. 혹시 경험한 적 No 없습니까? sé si esto les ha pasado. 그런 사람 없습니까? Hay personas así o no. 그 사람이 합당한 사람. Esos son los dignos. 합당한 사람. Los dignos. 옥토라니. Hay tierra buena. 우리는 이제 거기에 집중해야 돼. Ahora nos tenemos que enfocar en ellos. 저 밖에 옥토가 있어요. Allá afuera hay tierra buena. 예비된 자가 있다고. Hay personas 지금은 preparadas. 불신자처럼 살고 있고 Ahora están viviendo como no creyentes. 다른 종교를 믿고 있을지 Están 모르겠지만 creyendo en otras religiones. 이 복음 전함에 폭발할 옥토가 있습니다. Pero si compartimos este evangelio, hay tierra buena que explotará con este 그거 evangelio. 찾는 것이 첫 번째고 Buscarlos es lo primero. 찾으면 의지하면 됩니까? Y si los buscamos, ¿qué hacemos? 성경 전체를 통해서 예수가 그리스도라고 풀어주는 거예요. A través de toda la Biblia les tenemos que exponer y abrir que Jesús es el 간증하는 게 Cristo. 중요한 게 Lo 아니에요. importante no es el testimonio. 교회 자랑하는 게 중요한 게 No es 아니에요. importante presumir de nuestra iglesia. 여러분에게 일어났던 일을 얘기하는 게 O 중요한 게 hablar 아니에요. de las cosas que nos han ocurrido. 예수가 그리스도라고 풀어주면 Es declarar que Jesús es el Cristo. 우리 마음이 뜨겁지 아니하더냐. ¿No ardía nuestro corazón? 이런 일이 벌어져요. Estas cosas ocurren. 사마리아 여인처럼 Así como la mujer samaritana. 루디아처럼. Así como Lidia. 루디아가 뭐라고 얘기합니까? ¿Qué es lo que había dicho Lidia? 나를 주 믿는 자로 알거든 우리 집에 들어와. Y si tú crees que yo creo en el Señor, entra a mi casa. 딴 데 가지 마. No te vayas. 이렇게 나옵니다. Es lo que 야손이 어떻습니까? Razón. 모든 사람이 바울을 죽이려고 하는데 생명 걸고 자기 집에서 바울을 보호합니다. Todos querían matar a Pablo, pero él da su vida para proteger a Pablo en su casa. 이런 사람들이 있다고요. Hay gente así. 그 사람들이 그 지역과 그 나라를 살립니다. Esos son los que salvarán esta región y este país. 지금부터 여러분의 시간은 중요합니다. Desde ahora su tiempo es importante. 아무한테 시간을 투자하지 마세요. Por favor, no inviertan en cualquiera. 죄송하지만 길가 돌짝 이렇게 가시떨기 밭에 시간 투자하지 마세요. Perdón, pero no inviertan en el camino del Pedregal y en el Espino. 옥토를 찾으세요. Busquen a la tierra buena. 그 옥토와 시작하는 겁니다. Empiecen con esta 이 tierra 사람이 buena. 옥토라고 얘기할 때 생명 걸고 도우세요. Si ellos son tierra buena, verdaderamente ustedes den su vida para ayudar. 매일 만나야 된다면 매일 만나시고 Si es necesario encontrarse con ella todos los días, 같이 háganlo. 살아야 된다면 같이 사세요. Si hay que vivir con ellos, vivan con ellos. 그러면서 예수가 그리스도라고 풀어줘 보세요. Y así declárenles que Jesús es el Cristo. 살게 됩니다. Y así la gente cobrará vida. 자, 이 시간 정리를 좀 하겠습니다. Reorganizando todo esto, 저는 지금 여러분에게 말씀 운동이 뭔지를 설명했습니다. les explicamos qué es el movimiento de la palabra. 이건 성경의 전도입니다. Esto es el evangelismo de la Biblia. 예수님이 하셨던 전도고 Es el evangelismo que Jesús hizo. 예수님이 가르쳐 주셨던 전도고 Es el evangelismo que Jesús enseñó. 초대교회가 하셨던 전도고 Y es el evangelismo que la iglesia 사도들이 primitiva hizo. 풀어냈던 전도입니다. Y también es lo que hicieron los apóstoles. 그게 지금 그대로 우리에게 와 있는 겁니다. Esto ha venido de la misma forma ahora a nosotros. 흉내내는 사람들이 Hay 많았고 muchas personas que lo intentaron imitar, 비슷하게 하는 사람들이 que lo han 많았어요. hecho similarmente, 하지만 성경 그대로 한 사람은 없습니다. pero no de acuerdo a la Biblia en sí. 여러분 요거 하나만 말씀을 드릴게요. Quiero hablar de esto. 전도치고 성경에서 모티브를 얻지 않은 게 있겠습니까? En el evangelismo, ¿quién no toma las bases de la Biblia? 전부 성경적이라고 얘기합니다. Todos hablan de un evangelismo bíblico. 성경에서 모티브를 얻어서 자기 생각을 가미한 겁니다. Entonces ellos agarran una parte de la Biblia y meten su propio pensamiento a eso. 하지만 성경적인 것과 100% 성경 그대로는 틀립니다. Pero lo que es bíblico y lo que es 100% de la Biblia es diferente. 이제 성경적이 아니고 Ahora no estamos haciendo algo bíblico. 100% 성경엔 그대로를 해야
해야 돼요. Tenemos que hacer 100% de acuerdo a la Biblia. 그래야지 살게 돼 있습니다. Así es como cobramos vida. 여러분 요즘엔 이 핸드폰 가지고 있잖아요. Hoy en día pues hay muchos celulares 비밀번호 쓰잖아요. y tenemos nosotros pues contraseñas. 비번이 10개다고 얘기할 때 Y digamos que tenemos 10 contraseñas. 9개 맞아도 10번째 안 맞으면 안 되게 돼 있어요. Entonces digamos si nuestra contraseña tiene 10 caracteres, aunque nosotros nos acordemos hasta el 9º carácter, si el 10º está mal, todo está mal. 9개는 비슷하지만 Entonces sí, tuvimos 9 acertadas, 10개가 틀려요. pero el 10º está mal. 그러면 안 열립니다. Entonces no se abre, 안 열린다고. no se abre. 비슷해도 안 열립니다. Aunque sea similar, no se abre. 그대로 해야지 열립니다. Tiene que ser exacto para que se 지금 abra. 전 세계는 흑암에 완전 사로잡혀 있습니다. Todo el mundo está en tinieblas ahora. 완전 흑암에 잡혀 있다고. Está todo en tinieblas. 100% 성경 그대로 할 때 이게 무너지는 겁니다. Y cuando lo hacemos 100% según la Biblia, todo esto se cae. 그 100% 그대로 여러분이 하셔야 된다. Y esto que es al 100% ustedes lo tienen que hacer. 그래서 단순한 방법이 아니에요. Por eso no es un solo método. 좀 으쌰으쌰 이게 아니라니까. No es hagámoslo, sí, esforcémonos. 조금 여러분들을 잘하게 하기 위해서 부른 게 아닙니다. No es que los llamamos para que nosotros mejoremos un poquito. 성경 그대로 하자 그 얘기입니다. Es hagámoslo según la Biblia. 그래서 첫 시간은 성경의 전도 말씀 운동에 대한 얘기를 드렸습니다. Por eso en este primer momento hablamos de lo que es el movimiento de la 이제 palabra. 잠시 쉬었다가 그러면 이 내용 어떤 내용 가지고 해야 될지에 대한 얘기를 여러분이 교재 가지고 제가 포인트만 설명을 드리도록 하겠습니다. Vamos a reposar un momento y vamos a hablar de los puntos importantes de las lecciones que ustedes tienen. 자, 한 20분 쉬었다가 Unos 20 minutos vamos a reposar 하겠습니다. y vamos a seguir. 요 적정 온도를 좀